Itu obat apa, Gum? Obat payu. Buat sakit apa? Pas sakit pilek. Buat sakit pilek. Jadi Rasanya apa? rasanya strawberry. Oh, Guma suka. Suka. Rasanya strawberry. Jadi Iya. strawberry. Nanti Guma cepet sembuh ya. Batuknya ya. Jangan mimi es dulu ya. Isinya. Hah? Isinya kotak banget, guys. Gimana? Coba lihat. Nah, Kita lihat yuk. sini. Coba Mama lihat. Itu isinya sirup ya? Iya dong. Ini gambar kayak Guma, gambar Guma. Isinya sirup. Gambar Guma ini. Ya. Itu isinya sirup. Kok panjang banget ya bajunya.